Puilano lamsogo ani YouTube channel no jotono no kedengma jorani yagulo tini te geisa story nor ni beskango tifega so nor video no paitha jora naiye sadi bahai engja hingke main video ni phasing thanglai sinai faini puilano borok kuplung bus gari thangai tongpro eba rawnari tongpro tamka hingke bus gari lungao klai naithanga tei noka bahamya barbar pherangbo kok tongo ajora gari ni khoroksa borok saka agi rogo to omo haingya tini no tamangi omo haingna nangkha chini bus no khoroksa borok saya tongna hine samani nukjago ajora a borok tese sapika bus bthagai khoroksa khaiye buphango romboi ma phaina hinai je borok hamya bini sagono pherang koknai hinai bus ni khoroksa khaiye nokhorui jotono abo phango romoi tese baso kasa phaibeyo aboro laso te borok khoroksa tongsio a borok no jotono nasik layo ajora o borok khoroksa bo laso bo bus ni nokhorui je probo phangno romoi na hinai thango bo phango romoyo ajora no pherang kogui rikha phiaba o pherang kokmani a borok ni sakaiya baso se pherang kogui rio abo haino chini langma bo same tamni hingke sinianu gya borok rokno ching phachaga chaya himana abo chini belai no chaya klaio